Thainai char sal horo Sekerkur rel amchaini rel lamao kwlaijak mankha khoroksa auto driver ni mangkwthwi. Bini mung Pramod Kumar Biswas. Patimung tei Amtoli thanao khwlaijakha FIR. Patimungo saimankha Rajakhor Agulini Amtoli thana amchaini tongnai Pramod Kumar Biswas khoroksa auto malkhung chaloknai tongmani hinwi. Salbrumno hai kheno char sal sarigo samungni bagwi nokni ongkhorwi thangmani. Aboni yagulo horni damsini tamphuruo phone bai khe bwsla bai paithak kok samani hinwi. Abo hai kheno char sal hor kuthugo phone sok bai khe Pramod Kumar Biswas Sekerkurni rail line no thwisa chwrwrw khe kwlaijak hinwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha bini nokni bororok. Tei patimung thaio thangwi nugwi mankha bokhorogo thwisa chwrwrw khe kochokjak mangkwthwi Pramod Kumar Biswasni. Abo hai hinwino sakha bihik. বুধবার থেকে ডিউটি করে, নাইট গেটে ডিউটি। সোমবার দিন খবর হয়েছে rail station, Sekerkur rail station. তো বুধবার থেকে শনিবার কালকে গেছে, কালকে ডিউটি গেছে 5টার সময়। তো 7টার সময় আমার ছেলের কাছে, বড় ছেলের কাছে ফোন করছে, কথা কইছে। এরপরে তো রাত্রেবেলা 12টা 53 বাজে আমার ছেলের কাছে ফোন করছে। একজন ফোন করে কয়, "তুমি প্রমোদ বিশ্বাস, তোমার কি হয়?" আমার ছেলে কয়, "আমার বাবা।" কয়, "তাড়াতাড়ি আয়ো, তোমার বাবা অ্যাক্সিডেন্ট করছে।" সঙ্গে সঙ্গে গেছি, গিয়া তো দেখি কি অবস্থা, অ্যাক্সিডেন্ট কি মার্ডার হয় না অ্যাক্সিডেন্ট, আমি কিছু বুঝতে পারছি না। আমি গিয়া অ্যাক্সিডেন্টের মতো লাগছে না ভাই। কি অবস্থায় পাইছেন? এই যে নাকে দিয়ে একটু ব্লাড হইতেছে, আর শুধু এই সাইডটা ব্লাড পড়তেছে। এইভাবে তো সে কোন জায়গায় পাইছেন? রাস্তাতে পড়ে গেছে। স্টেশন, রেল ট্র্যাকের থেকে এক হাত দেড় ফুট ভিতরে। মাথা দেওয়া পড়ে। এমনি কারোর প্রতি কি কোনো সন্দেহ কিছু আছে? না, এমন কিছু সন্দেহ হয় না। হ্যাঁ, তো এমন মানুষ না, কোনো নেশা করে না, কোনো ড্রিঙ্ক করে না, কিছু না। ওই অযথা জানে, আমার একটা ধর্মকন্যা জামাই। তারও কই, তারপর একসঙ্গে তারা, ওই হাজবেন্ড এমন না। কোনোদিন একটা শর্ট কইও দেখছে না, আমি কেমনে জ্বালা সহ্য করবো, আমি কেমনে তাও। নাম কি ওনার? আমার নাম পাপড়ি রায় বিশ্বাস, আমার হাজবেন্ডের নাম প্রমোদ কুমার বিশ্বাস। আপনাদের সন্দেহ এটা খুন হতে পারে? কারোর সন্দেহ মনে হইতেছে মানে না। স্বাভাবিক মৃত্যু নয় আপনাদের সন্দেহ? হ্যাঁ, এটা আমার মনে হয়েছে কেউ মার্ডার করছে। রেলে বাড়ি দিছে না আমার হাজবেন্ডরে। এই সময় কি রেল গেছিল? এই সময় তো রেল যায় না, রেল তো এর আগে 9টার সময় যায় একটা প্যাসেঞ্জার রেল, কিন্তু গেছে কিনা তো কইতাম পারি। 9টা কত মিনিটে পিলারে পুরা সেলফি উঠাইয়া আপডেট দিছে, এরপর আর কোনো ছবি নাই। তাইর লগে কি ডিউটিতে আর কেউ আছিল? হ্যাঁ, আরো লোক আছে। Yang tei khaksa phaising patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Amtoli thanani police. Aboni yagulo mangkwthwino rohorjakha postmortem ni bagwi sak hamnogo. Abo hai kheno thwinai Pramod Kumar Biswasni nokni bororokni kok silsamung obo bwtharjakmani yana hwnwi. Aboni bagwi kokti salphungo Amtoli thanao thangwi kok silsamung rwkha nokni bororok. Abo hai kheno a patimung kwrwngjak tongnairokno naitugwi kwrak saktharmung naharjaknani wngthung hwnwi sanlaimung tisakha amchaini lukurok. A patimungno nugwi nokni joto borokrokni logio no amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamlaimung. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.